Дьараны билин кыраһастаах уолаттар сүүрээри бэлэмнэнэ тураллар. Дьэ уота билин дьэ туох бар муҥ кыраайдарынан сүүрэн кэлиэхтэрэ. Эрэ буота билин уонта такка уол тураллар, старка таканнар. Дьэ хаһан эрэ буоҕаларыттан ким эрэ дьэ улахан спорка таххан тахсыаҕа диэн эрэнэбит. Чөл олоҕу тутуһаннар бары даҕаны этэҥҥэ дьарыктанан туһалаах дьон буолуохтара диэн итэҕэйэбит. Дьэ билигин старт бэриллиэҕэ. Тренердэр бүтэһик началыйтахан наставление оҥоро тураллар. Дьэ сүбэ-ама бөҕөтө биэрэн эрэллэр. Эрэ бардылар. Оо дьэ. Дьэ манна токкуй наада. 500 метр иһэн Мин балайым ыраах буолуо, бастакытын наһаа күүскэ барбыт оҕо дьэ кэнники ыарахаттар көрсө сөп, таккуйдаан сүүрүөхтэрин наада. Спорка илии атаҕара быччыҥа буолбакка эрэ өй үлэтэ эмиэ сүрдээн үлэлиир. Инньэ гынан дьэ ким төбөтө сүрдүк толкуйдаан сүүрбүт ол ситиһиилээх буолар. Юрий Бордоковскай диэн сүүрүгүттэн үгүс өттүгэр билэргит буолуо. 2004 сыллаахха Афина куоратыгар Олимпийскай оонньууга кыттарыгар Астаарка хаамыы бүтэһигинэн хаҕалаабыта 800 метрэҕэ. Онтон дьон үксүгэр этээччи бу тоҕо кэннэ наһаа бытааннык хаҕалыыр диэн. Ону мин Вячеслав Макарович иллюстраторыттан ыйытан турабын. Ону буллаан кини этэн турар кинини 800 метрини төрт төрт туохха арааран бараммын 200 метрдэн хас биирдии 200 метрдэн сүүрбэ биэстэ өһүгүннэнэн барыахтаах диэн сыл-сорук туруорум диэбитэ. Онтон аан дойду рекорда биир мүнүүтэ чордон сөкүүндэ тоҕуон тоҕуон биир суотай. Дэвид Рудишейен 2012 сыллаахха Лондоннааҕы Олимпиада аан дойду рекордун олохтоон олимпийскай чемпион буолан турардаах. Онон буллаҕына дьэ ол Юрий Борзаковскай дьэ дьонноруттан бастакы метрэлэргэ лаппа хаалан иһэ курдук этэ. Ол гынан дьэ дьиҥнээҕинэн барытын тэҥҥэ күүһүн-уоҕун барытын тэҥҥэ тархатан сүүрэринэн уонна бүтэһиккэ финишкэ дьоннорун барытын этэн ылан ол ол иһигэр өссө бэйэтин кумир оҥостубут сүүрүгүн улуустан кэпкэтээри кытта этэн ааһан дьэ оҕолорбут кэллилэр бастакы уол кэлэн ааста 200 уолаттар дьэ бу кэлитилээн эрэллэр дьэ уонна түмүк дистанцияларын түмүктээн эрэллэр Дьэ, оҕолорбут бу сүүрэн түмүктээн кэллилэр.